panakatnag ti tao kakabsat saan laeng nga sarsarita ludikat adang nailanag iti paset inasantuan nga kasulatan. Di panakatnag ti tao awan sa bali nga inbunga na no saan nga ti baso. Kat gapu ta nagbaso ti tao ti inbunga na iso ti panlakadusa. Iso nga iti na ito'y ngaldaw nakabsat kin gagayam adda dito'y tim tayo pangibatayan iti sao ni Apo Dios tapnon iti daytoy ngaldaw hintay manen sublan nga adalan kindinggan may panggap iti muna nga tao may gapan ti panakatnag ti basol ka ijaya ti kapusol iti daytoy alubong. Tay ti libro iti Genesis umuna nga libro iti Biblia kapitulo 3 versikulo 6 kastoy di mabasa. Nakita ti babae ang napintas ti kayo ngay papanna ang nasayaat akanan ti bunga na. Nagsayaat ngatan yagbalin ang masiri kinunana itinakod na. Nang puros isugot mamano a bunga ti kayo sa naman kat inikkan naman ni asawa na kat nangan ti lalaki. Dito'y kakabsat kinagayon versikulo 6 ti babae nga initod ti Dios nga nagbalin na kadwa ni Adan. Nakita na di kayo nga adda iti minuyungan. Katimay di panparunot na napintas na kayo mangtad ti kinasirip mangtad ti kinalaing kin mangtebay kada gitidan duma abang banag akayat ti tao ang mapasama iti biyak na inaytoy alubong. Isu nga kunana ng puros ti suwag mamano nga bunga ti kayo kat nangan kat inikkan namat ni asawa na daytoy ti bunga kakabsat kinagayan nga ti babae nga inted ti Diyos sa katwana nga mangimanihar ti unag ti miniyungan iso daytoy inaarama tapnon makita da iti kinasasinuda nga agbibiyag dito'y lubong. Iso nga, kuna, tinagparunod kakapsan. Imbis kuma nga umadayo ni iba, ija ayan ti bunga nga imbarit ti Diyos na kanenda. Ija ikiti nga lugar, tinagyanan na nga imay, iban nakasulisog kinkwanan. Iso ti gapuna anak na, ti basol, nuusigan tayo kakabsa. Tinapasama at nakatnag ti basol, maduktalan tayo nga imay. Dayjay natawan aderet. Natawan nga aderet. Kaputa nakita na nga napintas. Nakita na nga makaya ayo. Nga iso
isuday ta kakabsat tinagayan nga iti may kadwa kapu ti panangkit kita na isuday ta ti derep ti mata ket iti panangkit kita na imay kinkwana ti kinapangwa dagitoy nga talo kakabsat isuda iti na magbalin nga simrat ti panpanunot ni iba derrep ti lasag derrep ti mata ken kastamet ti kinapalangguad iti panagbiag iti rapaw iti daga kaputa nakita na nga dayta nga bunga ti kayo adda nga makayayo adda na pintas mangdad ti mamagsirid ngem dayta akayo kakabsat isugdayta ti bilin ti Dios mani kiniadan akinunana nga saan da ang mabalin asagiden saan da ang mabalin akanay ngam ayayatan na kabsat gapu ti babae immaside isungat isuliso imay kinkuana kayat na nga sa wan ayayatan na kabsat daytoy tirason no apa nga ti tao kat natnag iti baso ni Adan kakabsat adda kinkwana ti kinatibkal adda kinkwana ti iadayo iti dayta nga kayo taliklikan na ti panakasuliso ngam ti babae kakabsat isugday ta iti immasilid iti dayta nga kayo tapnon umay kinkwan na ti pan nakasuliso nga isugday ta inikkan na ni Adan nga asawa na ket dituyon ano panagdagan na nga adda kadakwada ti kasasaan alam-ulamo iti kasasaan iti panagbiyan isang makunana kaabsat, ito ko na nga Juan Kapitulo 16, ay Kapitulo 2, versikulo 16. Tanagtaon, agtaon tinubong ti amin na adda itinubong. Akas ti kinaderret ti lasa, kinaderret ti mata, kinapalangguad ti diyan. Saan da nga nagtaon iti ama, iti amin saan da nga nagtao iti ama idi nga saan nga napagpaligyan ni iba ken ni Adan ti awas ti sulisog kadakwada nagsalungasin da ti bilin ti Dios ket ti resulta na ti intiro asa galubungan ket nairaman anak nag iti baso dayta ti kinunan ni Juan tumuna nga Juan Kapitulo 2 versikulo 16 gapu iti derrep ti lasag gapu ti derrep ti mata gapu ti kinapalangguad isugda ito'y ti gapuna kakabsat nga ti pannakatnag ti dua nga tao anay saad iti hardin ti inin ti suliso imay kadakwada gapo taadda kadakwada daytoy apan panuno isut gapuna kakabsat tinagayon nagayam kastagayam ti punganay kinrason no apay nga ti tao nga imuna ket nabnab iti baso isu nga adu dagiti panunot adu dagiti adu nga samsarudsod nga adda dagiti mapagpabaso nga isuday ka ti kunana nga masapul ang matarusan tayo nga saan tayo at idawid ti basol daadan kiniba at akas ti kinaderret ti lasag kinaderret ti mata saan tayo nga tinawid ti tinawid tayo
dayjay kasasad ang mabalin tayo di agbaso. Titinawid tayo dayjay kasasad nga datayo kat agbaso tayo. Ngem ti basol dadan ken iba saan tayo nga tinawid kakabsat. Tati gapuna kakabsat kinagayan ti basol da personal kat ti basol dalan asigurado nga adda kay batugan na nga dusa ti sangwanan tinalinteg nga Dios. Tunggal maysa agaramid ti basol ket adda kay batugan na adusa iti pangtimbangan iti Dios. Kaya't na nga sawen kakabsat kinagayan ti basol dadan kinhiba saan tayo nga tinawid ket adda na kay batugan ti panagbasol da nga inted ti Dios adusa kadakwanan. Ngem ti tinawid tayo ti panagbasol. Takalagitoy nga panahon kakabsat kinagayan. Saanan nga kayaw iti pagbasulan tayo kalagituyon nga alga. Ludikat ti kinaadon, ti kinarugit, ti daytoy nga lubong amangted kada tayo ti pakasulisukan. Isu dagituyon kakabsat ti dagayan. Dagiti banbanag apakat nagan tayo iti sangwanan ni Apo Dios. Ngem agyaman tayo ay ayaton na kakabsat. No ti tao nga ro kat natnat iti basol nga insad ti Dios ti midayungan. Anya nga ro tinaramid ti Dios ti tao anak na. Anya tinaramid na nga inpaay adusa ti tao anak basol kinkwana iti dayta apalawen ay ayatan agawsa. Iti Genesis Kapitulo 3, masarakan tayo dito ay versikulo 7. Una natin kastoy, apaman ang nakapaganda, naagdaanda ti panakaawat, kat nabigbig da, alamo-lamo da, iti kasta na magsasait da, kadagiti bulbulo, ti kayo ti igos, pinangatbungda iti bagida. Kakabsat kinagayan, agdan kadakwada iti pannakakita, iti kasasaad nga gayang isuda, lamo-lamo da, nga agbibiyag iti unag, iti hardin dini. Isu nga kunan natin versikulo 8 ay kakabsat. Iti daita nga aldaw nang nagdadaring padat ni Hiuba at Diyos amagmag na timinuyungan nang nagda kaya't na nga sa uwin kakabsat kinagayang naluktanan dagiti lapayan ka makang nagdan ka dagiti rasas makang nagdan ka dagiti rimpadat isu nga ti Diyos addan amagmag na iti dayta nga tiyempo nga agturong iti ayanda dagitoy nga gasawa. Isu nga kunana kakabsat kinagayan iti versikulo 9 naglimbon dagiti agasawa kadagiti kakaykaywan ngem pinuktawan ni Hiuba Dios ti lalaki ket kunana sa dino iti ayan mo. Sa dino tayan mo, pinukawan ti Diyos, tamo ti Diyos, nga dagitoy ataw nga dua anay sa garden ti din, adda akas kalakwada, nga ti arimpadat ni Hiuba nang nagda, ngam dagitoy nga gasawa, naglimang da, taapay, kakabsat ti dagayan, adda nakita da,
da, ti kasasada, kat idyay, nga nangaramid da, anangala kadagiti bulbulang, a pinagsasayid da, nga nang kawos ti bukod da nga bagi. Ngam ti Diyos kakabsat ti dagayan, idinapan, nang lagda, kat karimparot ni Yuba, amagbag na, kat dagito'y naglemengda, kat kuna ti Diyos, sa dino, itayan. Kakabsat, kinagayan, itiday ka nga tsimpo, versikulo, 10, kuna na, nagputingap, anangad, nakangad, iti timag mo, iti minulungan. Daita ti sungbat ti lalaki, iti Diyos, iti bukaw, ni Yuba kinukuana. Kat naglimbengak gapu, talamu-lamuak, naglimbengak gapu, talamu-lamuak. Addan kinukuanan ti panagbain, ti tao, nga isu nga insad ti Diyos ti minulungan. Nga bunga ti panagsalungasing da, iti inbaga ti Diyos nga saan da nga mangan, iti bunga ti kayo nga adda iti tinga ti pinayungan. Ngam kapu ti suliso, iti babay nga inted ti Diyos kinkwana, isu, iti rason no apay, kapu ti babay nakita na, anapintas na siya, mangtad ti mamagsirit, dahil nga bunga ti kayo, kat nangan, naluktan ti bukod na nga panunot, naluktan ti bukod na nga mata, naluktan ti bukod na nga lapayan, kat inikan na ni asawa na, kat nanganmat ti asawa na, itan agpadpada na, nga isu amudan, ti dagas kinenbag, kat ti Diyos na pan, kat pinukawan na, no sa dino, kayan na ito'y nagasawa, ngam kunada, naglemengda, kaapay nga naglemengda, gapu tamabainda, agsipod talamu-lamu da, kinkastamet, nga isu ang muda, anak salungasig na, itibilin ki Diyos, kanakwada. Kadag ito'y ngalaw daw, kakabsat kinalayan. Ado kada tayo, dagiti mangpadas nga aglemeng, kaputa mo tayo, anakaramid tayo ti baso. At padasin tayo nga ilimbangan ti Diyos, nga uray sa dino ti papanan tayo, saan tayo nga may limbangan. Nudaadan kin iba, ayat da nga ilimbangan ti Diyos, nung saan da nga ilimbangan, uray mat na tayo kakabsat kinagayan. Kakadwakin papagayam, iti kasasag, ti panagbiag tayo, iti na ito'y, ngang daw, ano na ito'y alubong apagbibiagan tayo. Ado, dagiti temptation, wano suliso, iti na ito'y alubong, nga isu, apakat na lang tayo. Kat nagduma, nung nakaramit tayo, padasun tayo nga ilimbangan ti Diyos, ngam saan tayo ang mabalin nga ilimbangan, apay kakabsat, ti Diyos adda agamit kita, ti Diyos adda nga adaan ti pan nakabalin, nga isu da ito'y tirason, asungpat ni Adan, idi nagsaludsod ti Diyos kinkuana, kat kastoy kakabsat, versikulo 11, siya sino? Tinangibaga, alabo-labo ka? Sinaludsod ti Diyos, naman kakadi ti bunga nga inparit ko akanem? Yon ang tanong, mga kapatid. Katsimungbat ti lalaki, wen, inikkanak, wen, inikkanak ti babae, nga intad mo akataktakunay-nay ko, kat kindan ko, insumbat, ti lalaki kakabsat ti kaya. Daytoy ti sumbat ni Adan. Apay, siya sino? Kinaapay nga labo-labo ka.
Inbaga na, ti kinabudlaw. Ti babae nga intin mo. Nanganak, ti bunga, kaputay na ikanak. Ti sungbat ni Adan, iti Diyos. Isong kapuna, kakabsat, ti dagayan. Iti, versikulo 12 ko na nga. Apay, ngay naramid mo ti kasta. Sinarudsod ni Hiuba, iti Diyos, ti babae. Simungkat, inanlilaw na, iti ulag. Isunga, di pa nanganlilaw, ti ulag, kinkwana, kakabsat, kinagayan. Nagsalungasing dadan ken iba ti bilin ti Diyos. Isu anam wanda adagos as silamo da. Tidayag ti Diyos nga isu. Tinangbangkot kadakwada nga nagbalin iti bukod da. Nagbalin abukod da. Kat dagos anay kat iti bagbagida isu nga nailasin da ti kinarugit kalpasan ti panagsaluwasin da. Kaabsat ti dagayan daadan kin iba ti dayag ti Dios idi saan kapay nga nagsaluwasin ti bilin ni Hiuba. Adda kadakwada ti dayag ti Dios anang bangkot kadakwada. Ngam, idin nagsalungasing da, tidayag ti Diyos na ikat karakwada, kat nakita dan, labo da. Nudat duma kakabsat tidagayon, kada tayumot kadagitoy nga aldaw, adu dagitiban banak, nga maaramid tayo. Nga saan nga pag-iso? Kat dayta nga saan nga pag-iso nga intayo na aramid. Nudad duma, ayat tayo nga ilimangan. Ayat tayo nga irasunan. Kalapsat, kinirayon. Saan tayo amay limangan? Tati kapuna, di Diyos kitaan na tayo. Uray ading no ti papanam. Kakabsat kinagayan. Nusikakot nagaramid ka ti basol. Ti basol kamkamatin na ka. Kat ti konsensyam konsensyaan na ka. Idi saan ba'y na nagbasol ti tao. Magisinsinnarak iti Diyos. Makipagmay maisa inaapo Diyos. Iti minuyungan, iti idin. Ngam ni Apo Diyos, ngam idin nagbasulon ti tao, nagputindan ang makisinarak kina Apo Diyos, inlimangan dan, kat inmadayudan, iti napman, iti puteng, isuday ka kakabsat, terisulta, iti baso. Isong na duma kakabsat kinagayan. Datayo, kadagitoy nga nalda, adumat ti kasta, nga nabayag tayon nagserserbi, nabayag tayon ang mga daydayaw, nabayag tayon iti unag ti iglesia, ngam inton adda na aramid tayo. Kaya't tayon ti umadayo, nagserbikin kwa na. Apay kakabsat na kaya't tayo nga madayo. Gapo ti basol nga naramid tayo. Isutay ta ti mga alya kada tayo. Tati gapo na kakabsat. Ti resulta ti basol kakabsat kinagayon. Isu ti panagbuday. Ngam maray dayaw iti apo kakabsat kinakadwa. Tin papagayang kat sabay. Tayo tundong ting kumakada tayo. Tayo ti gabanag. Panunutin tayo. Nga, muna tayo kat nagbasol tayo. Agsupli tayo kinapo Diyos. Saan tayo nga umadayo kinkwana.
Nudi kat agpakumbaba tayo, agkararag tayo, kat agdawat tayo, ti pamakawa, tapnon iti kasta, ti Diyos isuday ta, ti kayat na ngaramiden, dagiti tao, anak balinen, nga anak na palakpakan tayo, ni Apo Diyos. Isuday ito'y ti rason kakabsat, nga no nakaramid ka ti baso, mangaramid ka ti bukod mo, abaggot-got nga. Uray mo saan dakapay anak iliwan, mabutbutin ka, tatig kapuna kakabsat, pagarupag, nga dumteng to ti panawan, iti may sangal daw nga sikag at bigla amatiliw ka. Isu nga kasayaatan kakabsat nga rabiden dumawat kan tidakos. Apang makawan tapdon mawayawayan ka iti panangusig ti bukod mo a konsensya. Kakabsat ilagayan isuday natin suro ken prinsipyo ti Dios. Ngano ti tao kat ammom anakaramid ka ti baso. Umaikin ka ti bukod nga panagputeng. Umaikin ka ti bukod nga panaganad. Nga maanya ti kunana masapul adumawat ka iti pamakawan ti Dios tapnon ti basol. Mawayawayaan ka. Dayta kakabsat ti dagayen. Tinsuro ti Dios nga ramiden tayo iti tiyempo nga tayo kat adda panagbasol tayo haan tayo nga panawan saan tayo nga limangan ngam terebeng na at pakumbaba tayo at kararag tayo kat at pakawan tayo ti Dios dayta kakabsat ti dagayen tinsuro ti Dios ti resulta ti basol nga iso may naramit dalam ken iba isot kapuna nga ti Dios kakabsat ti dagayen iti tiyempo nga nagdilot ti Dios kadakwada nga ti hardin ti Eden ket rumorda dalan ken iba nagtunog da apay adda kadakwada iti panagpakumbaba iso manatayuman ita ayayaton nakabsat tinapatay bigbigan tayo nga nagbasol tayo, bigbigan tayo, nagpakumbaba tayo, bigbigan tayo, nga ti Diyos, iso ti aya, iso ti mga talkan, ang mamakawan, kadagiti, paspasol tayo. Yung nadagduba kapsa, tumangkan tayo, kuna tayo, at naman langgag ko, siya, tikon ko na, saan kumangakas ka? Laglagipon tayo, nga ti sao ti Diyos, isugday to'y ti mga isuro, iti apag isu adalan, amang iturong, iti banag arumban, apag tungpalang, ti may sa tao, malaydayaw, ni Apo Diyos. Isu dito'y kunana, kapsat, letter B, ti may sa abunga, ti panagbasol ti tao, kat isu, ti panagpipin na basol. O, dinggan niya, ti bunga, ti baso, una na, isugday to'y ti panagpipin na baso. Dahil tati ko na, no nagbaso ti may sa nga tao, agbiro, ti babasulid na. Usigan tayo, dadan, hindi nagsalo na kinapo Diyos, nagsalod-sod, nangan kakadi ti bunga ngayon parit ko akanan ayan simbong pat ti lalaki kat ko na when inikkan na ti babae ngayon dyan mo akatakta ko na inay ko dahil tat sumbat ni Adam nakabsat yin gagayen apay may naramit mo. Akas ka? Sinalunson ni Jehovah, iti Diyos ni babae, insumbat naman, inalilaw na, ano naman,
inalilaw na, una na, iti ulod, iso, tinangsulisog, kanya. Kabsat, tinagayon, at kayat may parak, ipakita, ti Diyos, iti pasamak, daadan ting iba. Ti bunga, ti basol, apan nakatnak, ti tao, daadan kin iba, tin bunga na, agpipin na basol. Katputnon sa mga minsan kakapsat tinagayon. Nudagduma kada tayo nga tattaw. Nga agkuna nga mamati kadagitoy nga laldaw kini Apo Dios. No agdapanag anag kamalyan tayo, agdapanag anag kapuyan tayo. Ibaga tayo. Isuna amen. Into nagsalutsod apay nga naramin mo. Dayjay amen. Daytoy kakabsat. Iti kunati Dios nga impunga na iti baso na pang nakatnag ti tao nga agpipin na baso ti tao. Isog ka po na kakabsat tinagayon. Saan kumaakas ka? Uray kasano ko na. Ti kinatanim, ti panagbasol mo, kadag iti naaramat nga instrumento tapno, matnag kay ti basol, saan kalatan, nga makalisi, ti bunga, tinaramid mo, abasol. Kakabsat, tinagayon, basta nagbasol ka, saan ka makalisi, idyay, basol mo. Uray agrason ka. Uray agitudo ka. Uray mat, di ba ka, malayag na dyan ito. Ngayon no, nagbasol ka, kunana, saan ka makalisi, idyan, banag, abasol mo, apay, ayayagan, nakagsarap, kasla kuma, kin ni Adam. Wano kasla kuma, kin ni Eva. Nagbasol ni Eva, anya, tintad ti Diyos, adusa, kinkuana. Tintad ti Diyos, kinkuana, kunana dito. Ito'y Kapitulo 3, Genesis, versikulo 16. Isu na jay panagpasngay na, ngagrika. May kadwa, ijay panaginaw na, ngagrida. Dahito'y kakabsat, ti bunga, ti dusa, ti panakatnag ni Eva. Iti sangwanan ti Diyos, tagunan nakabsat, ti dusa ni Eva, kat iso ti panagrigat, nga aginaw, kin panagpasngay kadagitan nakna, kas kuna, isurat, kinunana ti babae, pagbagto ti riga, asa gabaeng bayat, ti panagsibog mo. Kat ad-adan tupay, ngayon tundong-teng ti panagpasngay mo, lupay, kasapulong to, latta ni asawa, nga iturayan na. Agrigat ti babae, iti panaginaw na. Agrigat ti babae, iti panagpasngay na. Anya ti kapuna, dayjay basol nga naranit ni Eva, ala, iso ti dusa, nga inted ti Diyos kinkuana. Kaya't na nga ron, nga sawan, ayayagan na kabsa, nga gayam ti basol, iti may sa nga tao nga garanit, uray kaya't na nga libangan, kaya't na nga raywan, kaya't na nga panawan, saan nga mabalin isang wanan ti Diyos, adda itid na nga ipaay, at kay batugan anusa, ti basol nga naranit mo. Anyamay, tintid na nga ipaay ti Adan. Isuda niya kunana, nga agbiag ka, nga agtrabaho, iti tamtalo, tapnon tinastada ito'y nga taltalon, imulang kat agbunga kat abidang tapnon adda pang tarawon mo ti pamilyam,
nga iso nga maipaay kin ni asawa. Aglingat ka, agrigat ka. Dahito'y kakabsat kinagayan kin kakadwa. Itintad mo ti Diyos ti biyang ti lalaki. Nga isuday ta ti rason no apay. Nga ti basong na adam kin ibag kaputin ang nabungan na ni asawa na. Agrigat mo nga isu ti mga baklay. Iti kao kasabulan ti pamilya. Taplon iti kasta kakabsat. Isuday ta ti mga ipakita kin mga panaglag. Nga ti Diyos no ti tao kat nagbasol adda pa kay batugan ti dusa nga ipaay na kinuwana. Isungay ti daytoy nga daw kakabsat ti dagayan. Iti Genesis Kapitulo 3 versikulo 17 ken 19 at datoy ang mabasa kakabsat. Kinuna ti lalaki ipangag mo ni asawang ket kinnan mo ti bunga nga inbagak adi mo kanen. Gapu iti daytoy inaramid mo mailunod to ti daga. Ti basol nga inaramid ni Adam babaan ti panang kanunong na kinasawa na ti bunga kakabsat nailunod ti daga. Nailunod ti daga. Iso nga ti daga problema na ti scientist Luna duma adda dagiti daga nga saan nga mabalin nga nasayat ti panagtubo ti bula abay gapu ti basol ni Adam ti daga na ilunod saan lang nga ti bukod nga bagit agrigat uray pay ti daga na ilunod tay suday ka ti dusa nga inted ti Dios kinkwana may parbag idjay panagbasol na iti sangwanan ni Apo Dios. Isuga ko na ti versikulo 18 ko na agtubon to dagiti ruroon kin sisiit kat kapilitan to amangan ka kadagiti mula ti talong masapul ngaglinget ka agtrabaho ka tinadagsen tapno addab ibunga tidaga aging ga ngagsubli ka tidaga anak kaparsuan anak nga nakabuklang iti tapok agsubli kanto matulay ay aten ang nakabsat ibasol dadan kiniiba tin bunga na imay ni patay imay ni patay. Isuma ko na ti resulta ti panagbasol ti tao imay ti papatay tintiro asa kalubungan kas mabasa ti Roma Kapitulo 5 versikulo 12 ko na basan ti may sa tao babaan ti may sa tao imay ti basol ti lubong babaan ti basol imay mat ti papatay ayat na marod na sawan ay ayatan nga kabsat imay gapu ti panagbasol na ran kin iba ti subabak ti basol na may sagayam ni patay isu nga imay kada tayo ni patay tinterenindig asa kalubungan nga isu ti kunana iti Roma Kapitulo 3 versikulo 10 kunana awan tinalintag oray maysa ket awan tinasumpot ti kinalintag ti Dios abay gapu ta managbasol tayo nga tattao ket gapu ta managbasol tayo nga tattao nga kabsat isuday ta ti resulta ti bunga ti basol kadan kineba saan lang nga ti bukod da nga panagrigat saan lang nga dayday panakailunod ti daga no dikat isupay di bunga di papatay ti basol dadan ken iba ket imay kada tayong katattao apay nga may nagkurang tayo ti dayag iti Dios isu nga iti daytoy nga aldaw nakabsat kinagayan ti panampanaw ti Dios kadadan ken iba idjay minunungan ti
kat maysa nga dakkel a bendisyon ti tao. Oh, siputan yun. Saan na nga kayat ti Dios ang makapangan ti tao ti bunga ti kayo. Ti biyag ikagdama asurabaso da ket no nakapangan ti tao agdama nakabaso agbiag da ngagnanayon asibabaso nalawag dayta isu ti panagkuna iti Genesis kapitulo 3 versikulo 22 ken aging gana iti versikulo 24. Kaya't na nga sa wan kakabsat ti dagayen maysa nga bendisyon ti panang papanaw ti Dios adadan kin iba iti hardin ti apay ngamin adda kayo iti dayta nga minuyungan ngano ti tao nga sibabason ket mangan ti dayta nga bunga agnanayon asibabason agnanayon asibibiyag awan kuman ni patay awan kumati pan nakaisalakan isu nga bendisyon kakabsat kinagayon di parang kapanaw ti Dios kadadan kin iba iti uneg ti minuyungan taplon iti kasta kakabsat kinagayon saan da ang makapangan iti dayta nga kayo nga adda ti minuyungan nga inton nanganda ket adda kanakwada ti baso agnanayon dan asibibiyag agnanayon dan asibabaso. Kakabsat kinagayon iti daytoy nga daw dakkel launay di bendisyon para kada tayo isu nga awan tayo ijay minuyungan ti adda tayo iti ruwan di bendisyon nga naitod kada tayo uray no agbasol tayo ket nagpakawan tayo agpakumbaba tayo ti Dios ti pannakaisalakan umay kada tayo gapuna nga iti daytoy nga daw ay ayadan nakabsa no sika ket among anakaramid ka iti basol saan kumanga ti panunutan dayjay agsanod nga agserbi saan kumanga ti panunutan ket dayjay pumanaw nga agserbi ti panunutan agpakumbaba ka agpakawan ka ti Dios taplon pagunod mo dayjay nalpasen at arigagay mo apar nakaisalakan kati tao kakabsat nga sibibiyag ti rabaw ti daga umay kinkwana ti panagbasol apay ngamin ti lubong ado dagiti sulisyo isu nga iti daytoy nga daw ay ayaden nakabsat isu kuma di may mula di tunggal maysa kada tayo ngayon ton tiyempo nga nagbasol tayo bigbigan tayo agpakumbaba tayo agpakawan tayo iti Apo ti Apo ti nang benisyon ti sauna ti daytoy nga daw naimba nga daw tayo kakabsat ti daytoy